Ba'da, amma ba'du. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mauti mau'izah. Sadaqallahu maulanal azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirina, walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado guru-guru kito, bil khusus kapado guru kito yang menetap di siko, yang alhamdulillah, yang mambaok ambo kamari, ibu bapak, mudah-mudahan kito doakan guru kito tersebut andaknyo baumua panjang, murah razaki, sehat badan, sagalo niat kebaikan beliau andaknyo bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, salam kemuliaan kapado angku-angku niniak mamak, kapado urang cadiak pandai, kapado remaja dan remaji, anak TPA atau TPSA, anak TPQ atau TPSQ, bil khusus kapado ibu-ibu salaku amak-amak bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari, iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, kito yang hadir pado kini malam, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, mudah-mudahan kito yang berhadir andaknyo dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin lah ciek, Mak. Ah, tu. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri, kito selaku hamba yang dhaif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut. Yang alhamdulillah, roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak. Kan lai badatak jo jantuang kito, Mak? Lai badatak jo jantuang awak? Alhamdulillah, itu tando iduik awak namonyo tu mah. Darah masih mengalir, itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai awak. Kalau lah santano suatu saat nanti, amak jo apak, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik, di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang. Di sikolah pentingnyo di awak berilmu agamo, di sikolah pentingnyo di awak ilmu agamo. Mudah-mudahan amak-amak jo apak-apak yang hadir pado kini malam, iyo andaknyo urang yang selalulah awak bersyukur kapado Allah dengan melafazkan alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, penghulu sagalo nabi dan imam sagalo rasul, tantunyo kapado Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi, seorang rasul peras keringat banting tulang, walaupun dicaci maki, diusir dari tanah air sendiri, namun Nabi kito tu, amak jo apak, tetap istiqamah di dalam menegakkan agamo Allah, yang tak lapuak kena hujan, dak tak langkang kanai paneh. Ko mah agamo nan kito pacik arek kini, nan kito ganggam taguah. Mudah-mudahan iyo agamo yang diperjuangkan Rasulullah andaknyo nan kito pacik arek kini, Mak. Kita indahkan sunnah-sunnah Nabi. Mari kini ko awak bersalawat kapado Nabi dan memperbanyak kini ko maingek Nabi. A salawat nan kito baco tu, Angku, apapun salawat nan amak baco, nan salawat awak tetapnyo tarimo di Tuhan. Dapek di kito, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, boleh. Ndak dapek dek awak tu. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ndak baa. Go kadang ado lo urang mambaco salawat, go ndak pakai Saidina maupun kini go pakai Saidina, amuahnyo batangka, Mak. Dek gara-gara ndak pakai Saidina jo pakai Saidina. Nan kawannyo kini ko pakai Saidina, nan inyo ndak pakai Saidina. Namuahnyo kini ko ndak bakasapoan. Ah, ko urang e ko ndak jaleh ko doh ko. Baa ndak jalehnyo? Inyo basalawaik ka Nabi ndak pakai Saidina, nan inyo pakai Saidina, namuahnyo batangka, namuahnyo parang. Tu baanyo Tuanku lai betul tu salawat nan dibaco antaro nan duo tu, betul kaduo-duonyo. Sabab kato Syekh Ali Jum'ah, Mufti Saudi Arabia, amalan yang terbaik satu-satunya di akhir zaman ini adalah bersalawat kapado Nabi Muhammad. Bahkan guru dari Syekh Ali Jum'ah tersebut pernah bermimpi dengan Rasulullah. Andaikan engkau tidak mengerti dengan salawat yang engkau baca, andaikan engkau tidak tahu dengan salawat yang engkau baca, yang salawat engkau tetap nyo tarimo di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab ciek Nabi diagiah kini ko basalawat ka Nabi amak jo apak 30 nan ka kito tarimo. Kito caliak dalam kitab Mukhtarul Hadis, hadis-hadis pilihan, dijelaskan di sinan tu, sia urang nan lai bersalawat satu kali kepada Nabi Muhammad, mangko 30 labo nan inyo dapek. Yang partamo, sallallahu alaihi biha asyara salawat. Allah baleh ka mangke awak salawat sabanyak 10 kali. Wa huta anhu asyara sayiat. Allah gugurkan doso-doso awak, Mak. Amak jo apak yang hadir pado kini malam ko, lai ado awak punyo doso ko? Oh, lai, eh. Ado di siko nan indak punyo doso? Kali punyo doso awak sadolah, ndak? Ah, tu mangkonyo kito mamparabanyak salawat kapado Nabi. Bilo je kito basalawat ka Nabi ko nan rancak, Tuanku? Sadang duduak basalawat ka Nabi, sadang basanda-sanda basalawat ka Nabi, sadang maota awak basalawat lo ka Nabi, sadang mangalai, sadang bagunjiang, basalawat lo ka Nabi. Ah, basalawat lo ka Nabi di cela-cela atau di sela-sela awak bagunjiang tu masuakan salawat kapado Nabi. Dek gamuah awak basalawat tu ndak jadi bagunjiang lai. Yang katigo yang kito pahami adolah wa rufi'a lahu asyara darajat. Allah angkek darajat awak amak jo apak ka langik nan katujuah. Jadi, kalau urang nan lai rajin basalawat ko, Mak, nanti rohnyo bahagia. Di langik nan katujuah basarato roh orang yang mati syahid, jo orang yang syuhada, jo orang nan kini ko nan lai managakkan agamo Allah, atau yang memakmurkan rumah-rumah Allah. Mudah-mudahan amak jo apak yang hadir pado kini malam, andaknyo diakuinyo di Rasulullah nanti sebagai umatnyo di akhirat kelak nantinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kaum muslimin dan kaum muslimat, amak jo apak yang dimuliakan Allah. Pado kesempatan kali kini ko, sasuai janji nan dibuek, padang nan kito ukua, bahwasanyo kito pado kini malam ko wirid pengajian atau maulang-ulang kaji. Kan iyo model tu, Mak, dak? Ah, dengan guru yang berbeda-beda. Tu, Mak, alhamdulillah, tibo lo di giliran ambo pado kini malam. Ah, ko lah amak-amak jo apak-apak nan ka maulang-ulangan, nan ka maingek-ingekan awak pado kini malam. Kali dah baa, ndak? Ketek je urang je, nyo. Sudah ketek kuruih lo, sudah kuruih itam lo, sudah itam manih lo. Kan iyo, Mak, dak? Ah, tu rancaknyo awak amak jo apak, kalau itam manih, abih itam e tingga manih e. Jan sampai abih lo manih e. Kalau abih manih e tu tingga itam e lai. Ah, kok dapek anda e, abih itam e tingga manih e. Ah, tu rancaknyo amak jo apak, kalau urang nan lai namuah mangaji. Baa rancaknyo Tuanku, kalau urang nan namuah mangaji ko, Mak, kok itam na kulik e, itamnyo tu indak itam bakabuik doh. Itam e tu itam mangkilek. Takah sia tu, coko takah ambo ko lah, ha. Ah, tu. Ai, kan contoh je kan, Mak, nak. Contoh. Alah, sabab nan ka maulangan kaji awak pado kini malam ko, amak jo apak, insya Allah ambo pado kini malam, ambo yakin amak jo apak yang hadir pado kini malam ko, 98% ko urang lah masak jo kaji ko jo, konyo ko. Baa ko masak jo kaji Tuanku, iyo lah masak, dak mangka ge doh lai lah masak. Tapi tugas ambo di muko ko maingek-ingek a nan lupo, manjago jago nan takalok, jagonyo ko. Kalau amak jo apak ka ambo agiah kaji, apo lo kaji nan ka ambo agiah, aneh ndak? Dulu lah awak lahia pado ambo lai. Dulu lah awak kini ko lahir ke atas permukaan bumi daripado ambo lai. Kan kadang ado lo urang tu, a lo nan ka disampaiannyo di tuangku tu. Ungku tu ketek baru, kumari ko lahia baru ah. Dulu nah awak makan karak pado e, dulu lah awak manginyam garam daripado e, kecek. Dak itu nan kito pandang doh, ibu bapak. Jangan sampai kito pandang siapa yang menyampaikan ilmu ko tadi, tapi pandanglah apa yang inyo sampaikan kapado kito, amak jo apak. Sabab di zaman kini ko, amak jo apak, nan paliang susah tu kini adolah ilmu yang berkah ko. Kadang urang ko banyak menganggap enteng gurunyo. Baa ko dianggapnyo enteng gurunyo? Sabab tando dunia tu alah tuo. Caliaklah di awak kini ko urang baguru, raso picayo, raso indak je. Kalau urang dahulu yakin baguru ko, Mak. Kadang kini ko dibaco dek awak tentang memuliakan ilmu, tentang memuliakan guru, anyo sabuik lansuang, kini ko urang lah balabiah-labiah bana hormaik ka guru ko. Rancak nyo balabiah awak hormaik ka guru ko. Kadang nyo baguru jo urang, lah sudah baguru jo urang, nampak dek aib gurunyo ko saketek. Aib gurunyo ko nyo nampak nan dibaco sapanjang hari. Tu ndak buliah awak tu doh, Mak. Kito ilangan aibnyo ko tadi, kito ambiak je elok e. Insya Allah berkah ilmu tersebut. Kan iyo, Mak, tu ndak? Sabab kato Rasulullah, siapa orang yang menganggap enteng gurunya, mangko inyo akan mendapatkan tiga bala. Andaikan ibu-ibu jo apak-apak menganggap enteng guru yang telah menyampaikan ilmu agamo ka bakeh awak, mangko dapek di kito tigo bala. Ma nyo nan tigo bala tu, tuanku? Yang partamo, daka rizkuhu, sampik razaki e. Amak jo apak, ma nan katuju dek awak, murah razaki apo ko sampik razaki? Murah razaki, kan dak katuju dek awak sampik razaki doh. Ah, baa caro e? Tolong wak muliakan guru-guru ko tadi. Sabab waris nan paliang dakek kapado Nabi ko adalah guru. Akrimul ulama warasatul anbiya, faman akramahum faqad akramallaha wa rasulah. Muliakanlah olehmu ulama, sesungguhnya ulama tu pewaris Nabi. Siapa yang memuliakan ulama ko orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan amak-amak jo apak-apak yang hadir pado kini malam ko, andaknyo termasuklah orang yang memuliakan guru-guru. Amin, amin, ya rabbal alamin. Yang kaduo, kato Rasulullah, siapa orang yang menganggap enteng gurunya, mangko dapek dinyo duo bala. Yaitunyo nan partamo tadi sampik razaki e, nan kaduo wa nasiya ilmuhu, luponyo jo ilmu e. Awak lah panek mangaji, Mak, samantaro ilmu tersebut murah diilang dek awak, kan iyo tu ndak? Kadang ado lo urang ko mangaji, Mak, dapek ujuang ilang pangka, dapek pangka ilang ujuang, dapek pangka, dapek ujuang, di tangah-tangahnyo pulo nan indak takana lai. Ah, ko nasib awak kalau lah agak baumua mulai bapa ndak? Tapi ndak baa tu doh, datang je amak kamari ko ha. Ko lah suatu modal dek awak nanti memudahkan awak jalan ka sarugo. Sabab kato Rasulullah, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Barang siapa kini ko yang lai namuah menggunakan sisa-sisa umurnya untuk bergabung di dalam majelis ilmu, atau melangkahkan kakinyo datang ka rumah Allah, atau mengayunkan tangannyo untuk datang ka rumah Allah, untuk kini ko maulang-ulang kaji, atau kini ko menatap kini ko wajah ulama atau wajah guru, mako Allah mudahkan nanti jalan untuk inyo ka sarugo. Kan rancak tu ndak? Amak jo apak yang hadir pado kini malam ko, awak kan iyo nan ndak masuak ka dalam sarugo. Iyo, ado awak kini ko baniaik singgah di narako gak sabanta? Indak, tu baa nyo e langsuang awak masuak ka dalam sarugo. Singgah dalam narako gak 2 ari baa nyo e? Amuah awak? Atau singgah dalam narako 1,5 ari je baa nyo awak samo awak? Ndak lo amuah awak doh. Tu langsuang awak kini ko nyo e masuak ka dalam sarugo. Maninggaan sumbayang lai ado awak? Oh, lai e. Ah, jujur je dah je. Ibu-ibu ni jujur lo tu. Nan pokok lai jujur mangaji ko, tidak ada dusta di antara kita. Ko nan mangaji ko, Mak. Kan iyo, Mak, dak? Alah, tu urang bacito-cito kini ko masuak sarugo je nyo, Bu. Tapi kini ko bukan dek karano amal urang tu masuak ka dalam sarugo. Karano anyo tu angku, itu karano ridonyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana tahuan kini ko, Mak, kito nan takah murego kini nan murah nanti jalan ka sarugo dek awak. Dak tantu dek awak amal ko nanti doh, Mak. Mana tahuan kini ko dicateknyo awak di Tuhan yang hadir pado kini malam ko. Ko si anu bin si anu, si anu bin si anu, bisuak insya Allah ko, langsuang masuak ka dalam sarugo tanpa banyak kini ko pertanyaan. Kan ado ndak? Janji tu, janji Rasulullah, amak jo apak, untuak urang nan mangaji ko, ado janji Tuhan, janji Rasulullah, bahwasanyo mudahnyo nanti manuju jalan ka sarugo. Tapi kalau sumbayang barjamaah, awak sumbayang, awak maningga, awak alun tantu awak masuak ka sarugo doh lai. Tapi kalau nan mangaji ko, insya Allah. Sabab kato guru-guru kito, jihad nan tingga di akhir zaman ko lai satu-satunyo adalah namuah awak kini ko mandangarkan atau pai mangaji. Contoh kini ko, awak pai kami mangaji, namuah nak maulang kaji ndak? Beko tibo lah sudah mangaji, tibo kalua awak dari surau, tibo di tangah jalan, tataruang kaki awak. Sudah tu paniang kapalo, dibaok ka rumah sakik ka Pariaman, tibo di Pariaman, innalillah awak. Innalillah tu lai tantu tu. Innalillah tu maningga awak. Tu kalau kemuliaannyo amak jo apak, dak paralu kini awak dimandi-mandian bana doh. Dak paralu dimandian, dak paralu dikafani, dak paralu awak kini ko disumbayangan, digunda je masuak ka dalam kubua. Sarugo nan ka kito adang tu mah. Tu kemuliaan urang nan lai namuah mangaji ko amak jo apak. Rancak awak tu. Walaupun awak tibo di surau tu maakuak-akuak awak dapek pahalo jo tu. Kan lah banyak nan maakuak-akuak dak? Dak baa doh, nan pokok amuah datang ka surau. Daripado maakuak di rumah, ndak ado dapek pahalo doh. Tapi kalau di surau ko, lai amuah awak maakuak-akuak je karajo awak, dicari tonggak nan paliang gadang, ciek abih basanda di sinan. Bukan kadang dulu urang pai mangaji tu, awak beko tibo di surau dicari tonggak nan paliang gadang beko. Di ma ado tonggak beko, awak bai basanda di sinan. Sambia ungku mangecek beko, ansua-ansua maman kaji ungku kecek. Di ansua-ansuanyo maman kaji ungku. Ane kecek kawan e, manga buk namo e ko buk, maman kaji ungku. Ndak sadar nyo lah kalua aia mato di muncuang e. Yo aia mato tapi di muncuang kalua. Dek malu jo kawan nyo iruik aia mato ko liak. Keceknyo. Sampai lo aia mato ko tibo dalam paruik e. Dak baa tu doh. Baa ko ndak baa, sabab dapek pahalo tu mah kalau urang datang ka surau ko. Mak, ubek daripado sagalo panyakik dah awak pai ka surau ko. Ko ado awak biasonyo ndak amuah lalok tibo di rumah. Di rumah awak ndak amuah awak lalok doh. Baa ko ndak amuah, arak bagalau je pangana awak tu, gelisah je ati awak tu. Kadang spring bed tu taba lah taba tu, bahkan kini ko kasua awak tu lah taba, tapi mato awak ndak amuah lalok doh. Cubolah baok ka surau. Duduak je awak kini ko di tampek nan kareh, insya Allah, lalu tu mah. Kan iyo ndak? Tu. Dak lalu muka situ, taruih tu mah. Taruih tu lalok e. Iyo, ndak, ndak, ndak. Kecek amak kok lalu innalillah. Ni bisa jadi yo tu, kadang lalu innalillah e. Tu. Tu makonyo kato Rasulullah, "Meninggal umatku nanti sesuai dengan apa yang ia perbuat semasa hidupnya." Jadi, kalau lai rajin amak mangaji, lai rajin awak ka surau, insya Allah elok maningga awak bisuak. Nyo nan tabedo na awak nanti, Mak, maningga dalam keadaan bagunjiang. Yo, Mak. Kan kadang ado lo urang tu, kalau ndak dapek gunjiang sahari tu, pegal-pegal badan e. Nan kecek e, ndak lasuah badan awak doh Ngku. Baa ndak lasuah, iyo ndak dapek gunjiang tu doh Ngku. Baa tu, iyo ndak dapek gunjiang tu doh. Nan biasonyo awak hobi bagunjiang ko tiok ari Ngku. Ka ganti ubek dek gunjiang tu. Hah? Oh, lai basalawat kini lai. Dak ado nyo bagunjiang doh lai. Nyo kadang-kadang nyo salawat, sudah basalawat nyo bagunjiang. Kurang-kurangi lai, Mak, deh. Deh. Kan dih je berarti yo tu. Lah. Tu sesuai dengan apa yang ia perbuat semasa hidupnya. Tu nanti awak berpulang kepada Allah. Jadi, kito taruihan saketek lai, siapa orang yang menganggap enteng gurunyo, siapa orang yang menganggap dirinyo gurunyo tadi ndak hormatnyo kapado gurunyo, mangko dapek dinyo nan katigo, nan katigo ko nan kito khawatirkan, Mak. Yakhruju minad dunya bighairil iman. Tangga iman awak nanti takalo awak mati. Kalau lah iman nan tangga, Mak, bata sahadaik, bata puaso, bata sumbayang, bata naiak haji, bata umrah tu, Mak. Kalau lah iman tu bana nan tangga mati, Mak. Tu mangkonyo khawatir awak jan sampai tangga iman awak mati nanti. Jadi, baa caronyo? Tolong wak hormati guru awak, tolong wak muliakan guru awak. Ko kadang ado lo urang nyo baguru, samantaro lai baguru nyo ka beko di balakang gurunyo dipagunjiang-gunjiang lo guru e. Ah, tu ndak buliah tu doh, Mak. Awak dek nyo dek ungku tu nyeh tu. Kalau ndak ungku tu awak dabiah tu mah aja. Ungku lo nak ka didabiah, eh. Ah, jan sampai takah tu, Mak. Tolong wak hargai sajo, ndak paralu kito cari-cari kesalahan. Kalau baguru awak, ndak paralu kesalahan guru awak tu wak cari-cari doh. Yo, Mak. Kalau lah awak cari kesalahan, Mak, ah, tu ndak ado carito tu doh, Mak. Khawatir awak nanti kok tangga iman amak beko ka mati. Yo, Mak, Mak lah panek mangaji. Sabab kalau ambo caliak amak-amak jo apak-apak yang hadir pado kini malam ko, ah, ko ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia ko doh lai. Caliaklah, ah, lah banyak tando-tando e, ah. Ah, tando e tu, tuangku, banyak tando e. Bo sabuikan tando e deh. Dicaliak kulik lah banyak nan kandua, diesek uban lah banyak manabuah. Lah bara tu? Gigi lah banyak nan guguah. Lah bara? Mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua. Kok duduak lah suko maunjua-unjua. Jan katuik lo, Mak. Maunjua aja lah, ndak ado urang baberang doh. Tu tando panek namonyo tu mah. Kan iyo panek dak? Ah, baa ndak ka panek, kaki lah lamo dipakai. Ah, iyo. Ado lo di sinan, ah, tu ambo mangaji, alun jadi ambo mangaji, dah lah maunjua aja nampak dek ambo. Tu ambo sabuikan yo ka mati ibu bapak ko yo. Lah banyak nan maunjua-unjua, ah, langsuang nyo katuikan kaki e. Takuik e mati kiro e. Amak di siko jo apak kan ado takuik mati tu ndak? Awak ko ka mati sadolah nyo, Mak. Ka mati sadolah e, tapi bilo awak mati tu ndak jaleh dek awak doh. Tapi pasan ambo ka ibu bapak ciek, andaikan gagal wak mati nan sakali ko, carito-carito ulang ndak ado doh lai. Gagal kito manjadi anggota dewan, bisa diulang baliak. Gagal kito manjadi urang bapangkek, bisa diulang baliak. Gagal kito manjadi bupati, bisa diulang baliak. Tapi kalau gagal amak jo apak mati nan sakali ko, atau iduik nan sakali ko, maningga awak, carito-carito ulang ndak ado doh lai. Yo, Mak? Yo, Mak? Ah, tu yang harus kito pahami nan tigo ko tadi. Yang partamo, sampik razaki awak. Yang kaduo, lupo awak jo ilmu awak ko tadi. Nan katigo adolah tangga iman takalo ka mati. Tu urang yang tidak menghormati gurunyo, yang menganggap enteng gurunyo. Jadi, kito taruihan, ibu bapak, kato Imam Al-Ghazali, yang harus kito pahami tentang kehidupan di atas dunia ko ado ampek. Ado ampek yang harus kito pahami tentang kehidupan di ateh dunia ko. Tu makonyo kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu, amak jo apak, adolah kematian. A yang dikatokan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, tuanku. Contoh kito hadir pado kini malam ko, Mak, mangaji awak. Tapeknyo pado kini malam, patang tibo tu. Patang Senin, malam Salasa. Datang awak kini ko ka surau Kampuang Suduik ko, ha. Basamo-samo awak kini ko hadir. Nan kito ko, Mak, perkumpulan kito pado kini malam ko, Mak, ko ndak ka taulang-ulang ko doh lai, Mak, sampai dunia kiamaik. Baa ndak taulangnyo, tuanku, bisuak kan ado yo wirid pengajian baru. Nan bisuak tu, Mak, tu bisuak lo tu. Lun ado jaminan awak iduik bisuak doh lai, Mak. Lah ado jaminan di amak kini ko awak iduik bisuak? Kan lun ado jaminan doh lai ndak? Ah, tu makonyo gunakanlah iduik awak ko tadi. Tu makonyo kato Rasulullah, "Idza amsaita falan tadri sabaha." Apabilo kito barado di sore hari, jan kito tunggu-tunggu bisuak pagi. Ah, mukasuiknyo tu, tuanku, andaikan ado waktu awak, gunalah waktu awak tu sebaik-baik mungkin untuak menuju kampuang akhirat kelak nantinya. Kan iyo ndak? Atau kini ko amak jo apak, "Wa idza asbahta falan tadril masa'a." Gunakanlah waktu pagi awak sebelum datang waktu sore. Isilah hari-hari awak ko tadi dengan hal-hal yang bermanfaat. Ah, contohnyo kini ko, Mak, kok patuik ka sumbayang tahajud awak tangah malam tu, Mak, sumbayang tahajud awak. Kok patuik ka sumbayang sunaik taubat awak, sumbayang sunaik taubat awak. Ya, Mak, kok dapek nek, Mak, ah, jago amak-amak ko tangah malam di sepertiga malam tu, ah, jan sampai wak tinggaan sumbayang sunaik tahajud tu walaupun gak duo rakaat. Lai dapek dah, Mak, usali lai. Ah, kok iyo dah, Mak. Awak lai-lai je. Ah, sarek sumbayang tahajud tu kok iyo. Sarek sumbayang tahajud tu apo? Ndak usali nan batanyo doh. Ah, sarek, eh. Sarek sumbayang tahajud tu dulu lalok. Walaupun kini ko saketek awak lalok, tapi bana lalok, ah, ndak lalok-lalok ayam doh. Hilang kesadaran awak. Contoh kini ko ambo sadang mangecek, kiro talayang-layang awak contoh takah ibuk tu, ha. Ah, kalau takah-takah ibuk tu, ha. Hilang kesadaran, eh. Ah, tu lah buliah tahajud tu, Buk. Ah, tahajud lah, Buk, beko lai, deh. Deh. Ah, ndak paralu di tangah malam, mano jam 3.30 subuah yo, nek, indak. Sareknyo tak sudah isya. Ayo, hilang kesadaran awak, ah, tu lah buliah tahajud tu. Tapi nan paling rancaknyo, yo di sepertiga malam tu, kiro-kiro jam 3 subuah atau jam 4 subuah. Biasakanlah amak jo apak mangarajokan solat tahajud tu, mako darajat awak insya Allah diangkeknyo di Tuhan, di makam yang mahmudah, makam yang terpuji, tampek yang terpuji awak nanti. Au salinyo tu, tuangku, kalau mangarajoan sumbayang tahajud, awak sabalum mangarajoan sumbayang tahajud, kito lapiah sumbayang sunaik uduak agak duo rakaat dahulu. Usalli sunnatan udu'i rakataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sengaja aku atau aku sumbayangkan solat sunnah uduak duo rakaat karano Allah Ta'ala. Ayeknyo ndak dapek dek awak. Kok dapek dek awak ayeknyo Qul ya ayyuhal kafirun, baco tu. Kok dapek dek awak Qul Allahu Ahad, ndak baa. Kalau ndak dapek dek awak Qul Allahu Ahad, Qul ya ayyuhal kafirun, baco je bismillah. Mak. Oh, Mak. Ayek partamo baco Qul ya ayyuhal kafirun. Kok ndak dapek dek awak Qul ya ayyuhal kafirun, baco yaitunyo Qul Allahu Ahad. Kok ndak dapek dek awak Qul Allahu Ahad, baco je bismillah katigo kali. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Dak lo dapek dek awak bismillah doh tuangku, ah, mintak je lah mati lai. Urang nan ka lahia ka ateh dunia sambuah, manga manyampik-nyampik iduik di ateh dunia. Kan iyo nak, masa iyo awak agamo Islam bismillah ndak dapek? Nyo kan banyak lo alasan urang tu. Oh, ndak dapek dek awak Al-Fatihah doh tuangku, ah, baco bismillah. Oh, ndak dapek dek awak bismillah doh tuangku, ah, mintak je lah mati lai. Kan baa nah tu nak? Manga manyampik-nyampik nan iduik di ateh dunia, Mak. Urang nan ka lahia sambuah lai. Lah, Mak. Ah, kito lapiah sumbayang sunaik uduak duo rakaat, setelah tu kito lapiah lo sumbayang sunaik tobat gak duo rakaat, kito lapiah lo sumbayang sunaik hajat duo rakaat, kito lapiah kini ko bara talok dek awak sumbayang tahajud. Kok dapek istiqamahan. Ah? Pelerek-pelerek dari mak ko. Iyo. Iyo. Ayo, ancak bana nanyo, ancak sangat. Indak. Tapi istiqamahan nak, mukasuik istiqamahan tu, buek jo sumbayang tahajud tu gak duo rakaat, tapi tiok malam. Ko kadang urang dek samangaiknyo bapupuah jo sumbayang tahajud tangah 200 rakaat. Tangah 200 rakaat, yo, bara ko tuangku, 150 rakaat dilapiah, sudah tu tangah 2 taun nak satu-satu je lah. Ah, tu nak muah tu. Aku dapek ni jadi duo rakaat, tapi tiok malam dipandangnyo di Tuhan tu daripado awak mangarajokan banyak, tapi ndak awak karajoan je sudah tu lai. Labiah rancak awak karajokan duo rakaat, duo rakaat, tapi tiok malam. Ah, tu makonyo kato, di dalam kitab Al-Hikam, Syekh Ahmad Athaillah As-Sakandari, beliau mengatakan, "Kun talibal istiqamah wala kun talibal karamah." Jadilah kito menjadi orang yang istiqamah, jan cari-cari karamah. Satu istiqamah labiah baiak daripado 1000 karamah. Ah, mukasuiknyo tu, tuangku, labiah rancak awak kini ko mangaраjakan amal tu saketek, tapi taruih. Terus, daripado banyak tapi sakali je. Kan iyo, Mak, nak? Ah, tu amalan harus amak tambah dalam hidup dan kehidupan awak. Yo, Mak? Mak, lian amuah amak tu mangarajoan, eh. Samo-samo mangarajoan je awak kaji pun untuak amak je, dak kan untuak ambo, yo lo. Samo-samo mangarajoan je awak, deh. Lian amuah amak mangarajoan tu. Ah, lah sudah amak kini ko mangarajokan tu gak saminggu jadinyo. Ado baa bana den suan-suan do lai. Iyo, mukasuiknyo tu ndak baa bana diansua-ansua doh lai. Hah? Ah, iyo, basambuang-sambuang. Ah, indak. Ah, sambuang. Kan lah ambo sabuik tadi mah. Yang partamo, karajo sumbayang sunaik uduak dulu. Sudah tu sumbayang sunaik taubat. Sudah tu sumbayang sunaik hajat. Yang kaampek sumbayang sunaik tahajud. Tu deretannyo, indak malam kini sumbayang tahajud dulu, bisuak mah sumbayang, indak. Kerjakan tu secara berderetan. Lai paham tu? Ah, tu lah. Ah, sudah salam tagak baliak. Sumbayang malam tu duo-duo buek, jan ampek lo. Masna-masna, dua-dua rakaat sakali salam. Tu amalan amak tambah naik tu, ha. Lah amak karajoan salamo ko? Alun. Ha, kali jujur je awak tadi, ha. Ha, samo-samo lai mangarajoan awak ni tu, ha. Weh, rancak bana nanyo, Mak. Bazikir buliah, nan indak buliah bagunjiang. Ayo sorang je awak bazikir, rancak nanyo nyo. Abi, awak kana-kana diri awak, awak introspeksi diri awak, awak muhasabah diri awak. Lah barapa banyak awak mangarjakan kasalahan salamo ko? Lah bara kali awak manyakiti hati urang? Lah bara kali awak kini ko mamfitnah urang? Bisa awak kana-kana di sinan tu, Mak. Andaikan kini ko amak, kini ko acok mambuek ati urang sakik, ah, minta ampun kapado Allah, minta maaf kapado urang tersebut. Yo, kadang-kadang muluik awak ko kan dak tantu nah awak, nah, ndak. Kadang-kadang kini ko samo lantong je muluik awak ko mangecek, dak tantu dak parasaan urang ka tasingguang, gai. Kadang dulu urang ko lah mangecek mangko maloyo kalang urang deh. Ah, ndak mangecek nyo doh, ndak maloyo kalang urang dah. Ado mak mandanga urang model itu tu. Lah mangecek nyo jo urang mangko maloyo kalang urang deh. Sabalunnyo mangecek urang ko ancak-ancak je nyo. Ah, ko lah malang nah kito jadi manusia ko, Mak. Kadang dulu urang ko mangecek pandak lah caruik nah kalua di muncuangnyo, tapi ati urang sanang deh. Kan ado urang tu. Kadang-kadang tu, sadang bagunjiang tu, lah pulang lai kan, sampai iko cara awak jua, sambung lai doh je. Mau jawab baru, tapi acok tu. Tapi acok di karajoan, eh? Ayo. Ketawa kadang-kadang lah banyak tapi gue. Ayo. Pulang tapi ngomongan lagi tu, ah. Ah, momohan wak je, ya. Habis tu dulang lo liak. Ah, samo jo ado tu nyo, patang ko, dulu nampak nambu urang, ado bayo bana nyo mampakecek minantu urang, oh. Tantu lo di minantu urang nak pulang. Ayo mangecek jo kawan ni, alah tu dulu ya, urang lah azan, kecek bisuak kito sambuang baliak, kecek. Ah, barsambung lo baliak gunjiang, ah. Ah, samo tagah tu, tu nyo tu. Ah, barsambung kembali. Di ko dapek ni, Mak, jan sampai barsambung. Lah, ah, tu tata cara, Mak, kalau ingin awak kini ko mendekatkan diri kapado Allah. Nyo ilmu ko, Mak, saketek kalau liak Mak amalkan, insya Allah satitiak jadikan ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang. Ya, Mak, tu mangkonyo tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta, supayo ndaknyo masak, danga kaji, rangkuah ka dado, tibo di dado, kito pareso sia nan diri awak. Tanak nasi, uwok lado, alah masak mangko ka dimakan, danga kaji, rangkuah ka dado, tibo di dado, kito amalkan. Tanak nasi, uwok lado, tambah jo uwok taruang. Danga kaji, rangkuah ka dado, tibo di dado, kito bawok bamanuang. Kan iyo, Mak, dah? Dah dapek nah, Mak, tu? Ha? Ha. Alah, ulang baliak. Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo ndaknyo masak. Danga kaji, rangkuah ka dado, tibo di dado, kito pareso sia nan diri awak. Tanak nasi, uwok lado, alah masak mangko ka dimakan. Danga kaji, rangkuah ka dado, tibo di dado, kito amalkan. Tanak nasi, uwok lado, tambah jo uwok taruang. Danga kaji, rangkuah ka dado, tibo di dado, kito bawok bamanuang. Dapek tu? Ah, ndak dapek lah tu, ndak dapek lo, dambo tu dah lah tu. Ah, yo. Ah, ya. Ah, tu caro, Mak. Ah, yo. Jan sampai kini ko baralek urang di Sintoga, remedi anak urang simpang tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Dapek dak takah tu nyo tu, Mak? Atau kini ko baralek urang di Pinaga, remedi anak urang simpang tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai tambah cilako. Ado awak tu? Ayo. Oleh cancak urang siko, ya. Kalau buat caliak-caliak dari bantuak, insya Allah, urang cancak je urang ko. Insya Allah, calon-calon urang yang anu je, urang ko, calon-calon urang yang penghuni surga je. Dek kalau masuak sarugo, amak-amak ko bisuak, awak ko dak satuo ko doh lai. Babaliak mudo baliak. Kan contoh takah amak ko, ha, lah umua amak 60, Mak. Alah, ah, bisuak kalau masuak ka dalam sarugo, Mak, rancak bantuak amak liak, bantuak urang baumua 25 tahun. Rancak dek amak tu. Yo bana mangkacepa bantuak amak baliak. Ayo, jan cemas bana, Mak, insya Allah. Ko kadang ado lo urang umuanyo lah 18 tabaliak, bailo bacamin ah, lah mangarunyuik ah, kecek, lah mangarunyuik muko ah, baa nak ka mangarunyuik, bantuak tahu urang bauan muko e tu, umua tu lah lanjut. Syukuri je, Mak. Ko kadang-kadang mandoanyo ka Tuhan, "Ya Allah, ya Tuhan, agiahlah awak gigi, Tuhan." Ari mintaknyo lo gigi ka Tuhan. Ma lo bisa lai, awak lah baumua ko, kalau gigi awak lah abih, ndak bisa tumbuah taruih lai. Syukur je lah, a nan ado lai. Yo, Mak, nan iyo-iyo je lah ka dimintak ka Tuhan. Kalau dapek andaknyo kito lah baumua ko, Mak, nan ka kito mintak ka Tuhan. Ah. Ha? Sumbayang indak? Oleh ka masuak sarugo, wak. Ah, jawabannyo di ambo, antah. Ndak tantu di ambo, Mak. Bako antah jawabannyo, yo sumbayang indak ka sato, dah tu masuak lo ka dalam sarugo, baa kiro dah, Mak, tu. Ai. Nyo nan sabananyo kan sumbayang dahulu. Amalan nan ka diisap partamo sakali nanti di ari kiamaik adolah solat awak. Apabilo solat awak lai bagus, ah, tu ikuik jo bagus tu nyo nanti lai, Mak. Mulai dari puaso awak, zakat awak, ah, tu rancak tu, Mak. Nan sumbayang ko dahulu kuncinyo bana. Nan sumbayang ko, ah, ko nan sabana kuncinyo. Kan yo, Mak, nak, hubungan awak jo Tuhan ko, Mak, kalau sumbayang ko. Nan solat ko adalah hubungan awak jo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu makonyo nan sumbayang ko ndak buliah ditinggaan, Mak. Walaupun kini ko ndak talok dek Amak tagak sumbayang, bai duduak. Oh, maleh je. Ayo dilawan dah maleh tu. Iko maleh awak tu, ah, nan maleh ko sajo, anu antaro dilawan maleh tu. Iyo. Oh, ndak bakarajoan. Ayo. Ayo. Iyo, ndak tahu lo ambo tu doh, Mak. Kadang awak alo caro, ndak, sumbayang, ndak, kadang dulu urang pun ndak sato sumbayang masuak sarugo, ado tu. Tapi kalau nan Amak tanyo ka ambo lai masuak sarugonyo tu, ndak lo tahu ambo tu, Mak. Nah, pokok kini ko karajonyo lah sumbayang dulu. Pakaro sarugo jo ndak masuak sarugo tu, tu Tuhan lah tu, Mak. Nak mantan awak ka dalam sarugo kan ndak lo sumbayang ko doh, Mak. Nan ka mantan ka sarugo tu adalah ridho Tuhan, rahmat daripado Allah. Ko nan ka mambaok awak, Mak. Oh, Amak, kini ko awak dek gara-gara takuik jo narako, mangko awak sumbayang. Nek e masuak awak ka dalam sarugo, alun tantu lo dah lai, Mak. Ah, kadang-kadang awak sumbayang awak dek riya, nan nak dipuji urang. Ah, nan jaleh nan dikarajoan dahulu. Pakaro masuak sarugo jo ndak masuak sarugo tu Tuhan punyo karajo tu, Mak. Yo, Mak. Tapi kok dapek nek e, Mak, urang kayo masuak ka dalam narako ndak baa doh, Mak. Iyo nyo urang kayo masuak ka dalam narako ndak baa bana doh. Baa ko ndak baa bana doh kecek tuanku, sabab nyo lah pernah marasoan kayo di ateh dunia. Nyo nan tabedo na awak, Mak, awak bansaik sato lo masuak ka dalam narako. Banyak nan ka kito tangguang, Mak, bansaik iyo, narako iyo lo. Kan iyo, Mak, nak? Kan baa dah, Mak, tu, tu. Ah, iyo dah baa dah. Tapi kalau masuak narako, duo na kanai awak, bansaik iyo, narako iyo lo. Ayo latiah awak deh, Mak. Ah, tu mangkonyo kok dapek nek e, usahokan je lah awak karajokan solat sebaik-baik mungkin. Oh, dah awak kini ko ndak dapek Al-Fatihah, tuanku, baco je bismillah, tapi wajib baraja. Go samantaro bismillah je dah dapek, nyo Al-Fatihah ndak dapek doh, nyo ndak lo muah baraja doh. Tu ndak muah tu doh, Mak. Baraja yo awak taruih, nan pokok kini ko karajonyo sumbayang. Oh, maleh je, Mak, eh. Ayo ndak lo dapek dek ambo tu doh, Mak, ko maleh yo, Mak. Ah, nan pokok kini ko. Ayo. Ayo, lawan maleh tu, Mak. Lawan rasa malas di dalam dirimu, Mak. Ah, Mak, eh, samo-samo mah usaho je awak, samo-samo kito lawan malas tu dalam diri awak. Ayo, pokoknyo nan sumbayang limo wakatu sahari samalam ko, kok dapek nek kito baagamo Islam, jan sampai tingga. Ah? Ayo, kana-kana je, apo iyo no, supayo awak ilang maleh awak ko, Mak, baribadah, acok-acok je pi ka kuburan, kana lo diri awak, awak sabanta lai masuak lo ka dalam gulai ko, nan ka awak baok nanti. Rajin-rajin juo mancaliak kuburan, Mak, pai malala ka kuburan tu surang awak tangah malam. Ah, den sabanta lai masuak kamari ko, ha. Ah, ilang rasa malas mak tu, Mak. Ayo. Tu caro malawan. Tantu iyo, awak kini ko setan ubilih manggoda awak supayo awak tu maleh-maleh je baibadah. Amak sabalum datang kamari ko lah banyak setan ubilih manggoda awak ko mah. Mulai dari ketua ibilih sampai ka anak buah ibilih. Alhamdulillah, lah barasil amak malawan kini ko ketua jo anak buah e. Ciek bana nan tingga di tibo di siko amak, ciek bana nan ka amak lawannyo lai. Sia lai? Datuak Ibilih. Tu nan tingga cieknyo lai. Jadi, karajo Datuak Ibilih ko manjalankan parentah ketua e. A nan kecek ketua ko ka Datuak Ibilih. Nyo karajonyo Datuak Ibilih ko manakan ubun-ubun urang sadang mangaji ko. Ah, iyo, ditakannyo ubun-ubun urang tu, a nan kecek ketua ko ka Datuak Ibilih. "Tuak," keceknyo. "Takan tuak," keceknyo. "Tuak! Takan tuak!" kecek. "Tuak! Takan tuak!" kecek. Ah, tu mako takan tuak, takan tuak awak deh tu. Nyo sabananyo takan datuak kecek tu, tapi dek ibilih ko, ibilih urang Minang e tu tuak je lai. Ah, tuak takan tuak kecek. Tuak takan tuak. Tuak takan tuak kecek. Ah, tu mako takan tuak, takan tuak awak. Ah, jadi raso-raso lah dek amak jo apak lah tibo datuak itu ka makai awak. Alah kati ambo. Ah, eh. Alah. Ah, tu. Ah. Lah, Mak. Jadi itu yang harus kito pahami. Yang harus kito pahami, Mak. Ah, tu makonyo kato Imam Al-Ghazali, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adalah kematian, sampai kini ndak jaleh di kito bilo kito ka mati. Kok dapek ne, Mak, amak-amak nan lah agak baumua ko, usahokanlah sumbayang barjamaah tu kito paliaro. Kaji kan kaji-kaji nan biaso je, nyo ndak. Tapi paliarolah sumbayang barjamaah tu. Bakecek apak kito tadi tu, awak nan ndak mangaji tarikaik lo. Sudah awak mangaji tarikaik, sumbayang awak kini ko ndak lo samparono doh, payah awak deh, Mak. Ado ambo mancaliak urang, Mak. Dek gara-gara mangaji tarikaik, nyo jo sumbayang-sumbayang indak lai. Ado lo tu, Pak. Dek gara-gara mangaji tarikaik, jo sumbayang-sumbayang ndak sato lai. Kalau ka maninggan sumbayang, awak dek gara-gara mangaji tarikaik, ndak usah je awak mangaji tarikaik. Nyo kaji ko ado basariaik, ado bahakikaik, ado batarikaik, ado bamaripaik, Mak. Sariaik ko nan ka kito barasiahan dulu, ndak muaso tabang awak langsuang ka tarikaik doh. Kalau langsuang awak tabang ka tarikaik, nan sariaik awak ndak barasiah, ah, mangko payah, Mak. Tu pasan ambo kabake amak, ah. Kok nan ndak awak ka mangaji tarikaik, barasiahanlah dulu sariaik awak ko. Ah, contohnyo tu, Tuanku. Contoh kini ko solat awak yang lima waktu sahari samalam. Baa tata cara beruduk yang bagus. Ah, nan sarek nan mambatalkan uduak. Baa uduak tu nan samparono. Ko kadang-kadang dulu ibu-ibu ko nyo bauduak iduangnyo lap tigo kalinyo. Ah, tu kecek awak, manga namonyo ko, Mak, bauduak namonyo mah, Tuanku, kecek. Tapi aia ndak lapeh sampai kamari doh. Tu awak tanyo, baa kok ndak sampai lapeh kamari, Mak? Eh, memangnyo iduang tu wajah tu, Mak, jar awak. Nan ma nan wajah dek Mak ko yo, jar awak. Ko Mak ko wajah ko, jar. Tu ndak wajah namo tu ro. Nan nampak dari mato kapalo ambo ko, Mak, ko muko Mak namonyo ko. Ah, sampai siko je nyo anonyo. Aianyo, nyo sampaian. Ah, uduak awak ndak sah, batal uduak awak tu. Ane kecek, baa kok ndak lapeh aia kamari, Mak? Yo, kalau lapeh aia kamari, Tuanku, tu luntur badak awak, kecek. Badak awak, badak pipa nan nomor 5 lo mah, Tuanku, je. Andaikan luntur lo badak awak ko, beko pitih ndak ado lo pambali lai, kecek. Ndak paralu dek awak luntur ndak luntur, yo, badak awak, nan pokok awak bauduak. Sampurnakan uduak awak. Di ma, nan ma nan dikatokan dengan wajah dek Mak ko yo? Wah, di ma bateh tumbuah rambuik awak ko, Mak? Ko harus kanai jo aia ko, Mak. Kalau ndak kanai jo aia, Mak, di ma batas tumbuah rambuik awak ko, uduak awak tu batal, sumbayang awak ndak sah. Sabab al-wudu'u miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Uduak anak kunci sumbayang, sumbayang anak kunci sarugo. Mangko ka samparono sumbayang awak, sampurnakan uduak awak dulu. Ko kadang-kadang beristinja, ndak samparono istinja, baa sumbayang ka kusuak. Kalau lai samparono uduak awak, Mak, insya Allah sumbayang awak lamo jo lambek tibo kekusukan tu ka makai awak tu. Tu makonyo ado lo urang ko sumbayang, baru ka mangkek takbiratul ihram, baru Allahu Akbar, kecek. Takana dari jawi langsuang. Sampai sudah jawi je takana. Ah, tu sumbayang jawi namonyo tu, Mak. Iyo kan itu bedanyo awak mangaji jo urang ndak mangaji. Urang ko nyo ndak mangaji tu mangko sumbarang je dibuek, baibadah lah, main tiru-tiruan je. Kadang-kadang mancaliak tunjuak kawannyo mangarik-ngarik lah, sato lo mangarik-ngarik tunjuak. A nan kecek raso kalasuah lo mangarik tu, nyo ati, nyo bae lo mangarik-ngarik takah ko. Nyo ndak tantu dek isinyo doh, baa ko sampai mangarik-ngarik tu tunjuak kawan eh. Tu pasan ambo ka mak jo apak, cek tolong wuduk awak, awak sempurnakan. Di ma bateh tumbuah rambuik awak, ah, tu yang harus sampai ka aia neek tu. Baa ko sampai tigo kali awak mambasuah wajah awak, ah, tu ado lo isinyo tu, Mak. Kalau kaji kami guru-guru di pondok pesantren, nan ambo tarimo, Mak, mangko tigo kali disunahkan bana awak mandi goni-goni takalo bawuduak tu, Mak. Kito nian basuah aia nan partamo tu barasiah tubuah nan zahir. Basuah nan kaduo tu kito nian barasiah tubuah nan batin. Basuah nan katigo tu kito nian barasiah roh pulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangko sunnah hukumnyo manigo-nigoli takalo kito bawuduak tu, Mak. Lai ado Mak pasang niaik takah tu, ha? Ya, Mak lai sadolah ni, antah iyo, antah indak. Ambo Mak kicuah je. Iyo pasang niaik awak tu takalo mambasuah wajah nan partamo tu, barasiah tubuah nan zahir. Tubuah awak nan nampak awak barasiah niaik ko, ya Allah. Basuah nan kaduo, barasiah tubuah nan batin. Basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado Allah Subhanahu. Ah, tu ndak sumbarang-sumbarang je dah, Mak, tu manigo-nigo lo. Tigo kadang nyo bawuduak mota yo, sampai lo lapeh keceknyo sampai jo minantu urang, sampai lo minantu urang ndak pulang-pulang, jaleh dia sarang bawuduak tu. Ah, minantu si anu ndak pulang, ndak baa tu ndak pulang, kaban, sagalo macam. Ah, sudah tu, tu ndak samparono duo awak. Bisuak bawuduak, Mak, takah tu lai deh. Baa ko sampai takah tu isinyo tuangku, sabab sawaktu Nabi Muhammad dibersihkan hati Nabi Muhammad kan dengan tiga mangkok air telaga Zam-Zam, ya ndak? Hikmahnyo nan tigo mangkok dek air telaga Zam-Zam tu, Mak, basuah nan partamo barasiah tubuah nan zahir, basuah nan kaduo barasiah tubuah nan batin, basuah nan katigo barasiah roh pulang kapado la ilaha illallah. Tu isi tu, Mak. Sunnah hukumnyo manigo-nigoli. Tu kalau bawuduak, Amak, kalau tangan Amak go, jan pergelangan tangan je kito bae jo aia. Go kadang bajunyo sampik, bakateknyo sangenek, atau pergelangan tangan je kanai lai, nan siku ndak kanai doh. Tu wuduak awak batal deh. Ilal mirfaqaini, hingga dua mata siku, sampai aia neek ko, Mak, ka siku-siku awak ko, Mak. Oh, balabiah tuangku, baa tu tuangku, lai dah baa dok, rancak sangat. Baa ko rancak sangat, itu gurah nanti berbentuk cahaya. Bekas-bekas suduak awak tu nanti diberikannya oleh Allah Subhanahu Wa Taala cahaya nanti. Ah, tu mangkonyo bawuduak tu, Mak, harus kito sampurnokan. Go kadang-kadang lah takantuik, anyo sumbayang, yo. Kadang anyo lah lapeh, kini go angin di ku, eh. Ah, anyo sumbayang, yo. Anyo solat, yo. Yo, Mak. Bawuduak baliak. Ah, tu ah. Ah, kadang-kadang, mamak ko kalua rambuiknyo salai duo lai, nyo taruih jo sumbayang. Itu aurat tu, Mak. Yo, Mak. Ko kadang kaniangnyo ko dilampoknyo bana takah ko ah. Ah, nyo sujuik lo namo kecek e tu, sumbayang lo namo kecek e tu. Yo, Mak. Ko wajib hukumnyo ko, Mak, kanai ka lapiak sumbayang ko, Mak. Ko baibadah awak ko wajib hukumnyo kanai ka lapiak sumbayang ko, Mak. Kanai ko baru sunaik ko, Mak. Apa? Ko kaniang ko. Ha, tu mangkonyo sujuik tu ado ampek, Mak, macam eh. Nan partamo sujuik urang, nan kaduo sujuik ayam, nan katigo sujuik mak kengkeng alias anjing, yang kaampek sujuik baruak. Macam sujuik, bang. Kalau sujuik urang, lai rancak takah ko. Kalau sujuik ma ayam, lai nyo sujuikan kini ko kapalo e, ah, tangannyo latak di pinggang. Tu sujuik ayam namonyo tu. Kalau sujuik mak kengkeng alias anjing, dak sekedar telapak tangan nyo sohan doh, jo siku-siku nyo sohan. Tu sujuik mak kengkeng tu. Kalau sujuik baruak dak kaniangnyo ko nan nyo sohan ka lapiak sumbayang doh, ubun-ubun e, mato mancaliak ka lakang. Tu sujuik baruak namonyo tu, Mak. Kalau sujuik urang, lai takah mereko kini. Kalau sumbayang surang, awak buliah diranggang mereko ah. Ko kadang-kadang nyo sumbayang berjamaah, lah jaleh urang lah sampik kini, nyo takah ko yo, dikangkang di tangah, dilapiah talingo kawan eh. Tu mangamuak kawan eh. Nah, diagak-agak lo perasaan urang tu beribadah, Mak. Ko dapek ni, Mak, kalau beribadah sumbayang berjamaah, awak kebersihan awak dijago ni tu, Mak. Ko biasonyo angok awak babaun, ah, digunda gigi awak tu, Mak, supayo urang dak paniang dek. Ko kadang dulu urang dek digosok-gosoknyo giginyo tangah 2 minggu, hanyo sumbayang lo jo urang. Ah, tu lah paniang jo urang dek, lah mual-mual urang dek. Hanyo cicak-cicak dak tahu je, bantuak dak ado kajadian je, sadangkan angoknyo bupatuih ko ah. Ah, tu. Ah, tu kito paliharo, Mak. Jo pakaian-pakaian awak bersih nak itu, Mak. Jan baun tujuah bukik sambilan pulau aja. Ko kadang awak baibadah, basumbayang berjamaah, baun awak, baun katumbuahan je baun eh. Ah, tu awak baibadah lo, taniayo urang deh. Urang nan ka taniayo deh. Ya, Mak? Jadi banyak tata cara beribadah ko, Mak. Ndak amuah je awak kini ko sumbarang-sumbarang je beribadah ko, Mak. Pakaian awak harus suci ni tu, Mak, barasiah, Mak. Ndak paralu baru doh, tapi barasiah. Ha, ya, Mak? Ha, lah, tu sagelintir kajian fikih sangenek tu, Mak. Tu kito pahami tu, Mak. Tu kato Imam Al-Ghazali tadi, kito paliaro solat berjamaah awak, sabab solat berjamaah itu, sholatul jamaah tafdulu ala sholatil fardhi bi sab'in wa isyrina darajah. Sumbayang berjamaah itu labiah elok, labiah rancak daripado sumbayang surang-surang, yaitunyo 27 kali lipek. Bara, Mak? Bara, Mak? 27 kali lipek sumbayang Mak di rumah surang ndak berjamaah, sumbayang awak berjamaah di siko. Ma nan labiah gadang pahalonyo tu, Tuanku? Gadang awak di surau ko lai. Ayo, awak di rumah sumbayang berjamaah lo nyo, Tuanku. Di surau berjamaah lo kan samo gadang padilahnyo. Batua. Cuma labiah afdal awak kini ko, labiah rancak awak sumbayang di surau lai, Mak. Baa ko labiah rancak? Sabab partamo sakali dapek dek awak memakmurkan masjid atau memakmurkan rumah-rumah Allah. Kekhusyukan dapek lo dek awak di surau ko, Mak. Ko sumbayang awak di rumah alun jadi ka mangkek takabir, lah malewa je pangan awak nak. Kadang kini ko takana dek awak songkok awak alun batutuik lai, takana dek awak samba awak alun batutuik lai, takana dek awak kini ko kuciang ka mamakan samba awak. Kalau di surau ko awak ndak ado takana dek awak itu doh, Mak. Bisa labiah khusyuk ibadah awak kalau di surau ko, Mak. Tu makonyo Mak jo Apak usahakanlah kito paliaro solat awak yang lima waktu sehari semalam ko, Mak. Lah, Mak? Ah, lah. Jadi, tu kato Imam Al-Ghazali, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Yang kedua, masa yang paling dekat itu adalah kematian, sampai kini ndak jaleh di kito bilo kito ka mati. Babaliak kito kapado hadis Rasulullah tadi, Mak, "Idza amsaita falantaziris sabaha." Apabilo kito barado di sore hari, jan kito tunggu pagi hari. Apabilo kito barado di pagi hari, jan kito tunggu, yaitunyo sore hari. "Wa khudz min sihatika limaradika." Gunakanlah waktu sehat awak sebelum datang waktu sakit. Kan iyo, Bang, nak? Kalau lah sakik-sakik awak, Mak, maleh je ati awak datang ka surau ko lai, Mak. Kan iyo ndak? Lah banyak kurang nikmat Tuhan, Mak, kalau awak kini ko lah sakik-sakik. Mak, kalau urang sakik tu, Mak, kan bayo-bayo nah, Mak, nak. Pokoknyo maleh je atinyo, dek namonyo badannyo sakik, Mak. Kadang kini ko, Mak, nan sakik ko ndak lo dapek dek awak doh, Mak. Kadang rajin awak kini ko olahraga, rajin awak manjago kesehatan awak, kalau nan sakik tu, Mak, tetap sakik, Mak. Kan iyo ndak? Apalagi amak-amak awak ko lah urang nan lah rawan-rawan juo nyo ko. Mak, kadang awak kini ko bauduak tangah malam dingin-dingin awak, bisa awak badamam deh. Ah, kadang awak kini ko diacok batanggang, damam awak deh. Kadang awak kini ko lah awak rawat bana badan awak, lah awak jaga bana kesehatan awak, tapi nan sakik tetap juo. Ah, tu makonyo gunakanlah waktu sehat awak sebelum datang waktu sakit. Yang kaampek adolah wa min hayatika limautika. Gunakanlah waktu hidup awak sebelum datang waktu mati. Kan iyo, Mak? Tu makonyo kato guru-guru kito, Mak, hari patang matahari turun awan ibaraik merah sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah ibu bapak, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, Mak, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang. Mairiang mado kiblat diapik papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai amak di siko ko, nasi lah manjadi bubua ko, Mak, ndak bisa dikambalikan manjadi nasi doh lai. Lai bisa nasi nan manjadi bubua ko dikambalikan manjadi nasi baliak, Mak? Ndak bisa doh lai, Mak, lai bisa dibaliakan, tapi ndak bantuak nasi doh lai, gaca lai. Kan iyo nak? Ah, tu makonyo kito caliak dalam Al-Quran, dalam surek Sajadah ayat 12. Kan lai ado Al-Quran ko di rumah, Mak? Oh, Mak. Mak. Lai ado Al-Quran ko di rumah awak? Di ma awak latakan? Di ateh lamari salah kama, eh? Oh, pokoknyo di ateh lamari tu, angku, lai barakali awak turunan dalam sahari samalam tu awak manjawek lai, Mak. Kalau acok baco tu acok turun, eh. Kalau ndak baco-baco tu ndak turun-turun, eh, dah. Bilo je amak turunan tu takalo mambarasiahan lamari tu, angku. Apabilo lah barawak mambarasiahan lamari, ko nampak kini wak Al-Quran ko sadang bardibu-dibu atau sadang bakabuik-kabuik, ah, tu turunan, tu alap rancak-rancak, tu alatakan bandiak takah tu manurunan eh. Kan indak, indak. Caro manurunan itu adolah ambiak uduak, setelah ambiak uduak, tutuik aurat awak, ah, dibaco nak Al-Quran ko rancak-rancak, ah, nan dapek dek awak kini ko ayat, baco tu, Mak. Yo, Mak. Ko dapek ne, Mak, dalam kehidupan awak setiap hari ko, Mak, jan sampai lupo awak mengkatamkan, yaitunyo surek Yasin. Nan kaduo, surek Al-Waqiah. Nan katigo, ka lalok awak, sabalum lalok awak malam tu, kan sabalum awak ka lalok tu, lah tibo tampek tidua tu, kan ndak langsuang takalok awak tu, ndak. Kadang mau 10 minik dulu mangko ka taruih awak, mangko ka lalok awak, mangko takalok awak. Kito usahokan mambaco surek Al-Mulk atau surek Al-Muluk. Ah, satiok pagi karajoan mambaco surek Yasin. Sabab surek Yasin tu, Mak, gadang sangaik fadilah itu, Mak. Ado ampek fadilahnyo, Mak. Ah, nan ampek fadilahnyo, Mak. Kalau disabuik lo fadilahnyo, Mak, panjang wak deh. Di talok dah, Mak, kini ko mandanga sampai jam 8, sampai jam 10 ko. Eh? Di talok dah, Mak, manunggu sampai jam 12. Ah, tunggulah, ambo pulang lai. Tunggulah, ambo pulang lai deh. Ni ambo manunggu. Kan manunggu aja nyo ndak mangaji dah, Mak, manunggu. Ah, lah. Ah, tu yang harus Amak pahami. Ado kemuliaan untuk urang nan lai mangarajokan atau kini ko yang membaca surek Yasin dalam hidup dan kehidupan, Mak. Partamo sakali, Mak, kalau lai namuah kito mangkatamkan surek Yasin ko, Mak, atau mambaco surek Yasin ko, mangko hati awak ko, Mak, insya Allah tenteram je, Mak. Dak ado gelisah-gelisah tu bana tu, Mak. Saketek pitih, sadang banyak sampai lah tu. Kan lah tu, Mak, nak? Lah, Mak. Saketek pitih sadang banyak sampai, kan dak baa tu dak? Ma nan katuju dah, Mak, kini ko pitih saketek barakaik banyak ndak barakaik? Ma nan katuju dah, Mak? Saketek pitih ndak barakaik, tapi banyak ndak barakaik doh, ma katuju dah, Mak? Katuju dah, Mak, saketek barakaik, Mak, dak? Kalau di ambo ndak, dialah banyak asal barakaik. Di ibuk mode tu lah. Oh iyo lo ya, cako indak kecek dah, cako saketek barakaik. Ah, itulah. Ah, tu nan harus Mak karajoan itu, ah. Dalam Al-Quran ko tadi, baco surek Yasin. Dia babaliak kapado kaji kito tadi dalam surek Sajadah, ayat 12, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana absarna wa sami'na, farji'na na'mal salihan inna muqinun. Wahai Tuhan kami, absarna, lah maliek kami, Tuhan. Ko azab dalam narako lah nampak di mato kapalo kami, Tuhan. Wa sami'na, lah mandanga pulo kami, Tuhan. Ko azab dalam narako lah tadanga pulo di talingo kami, Tuhan. Farji'na, mangko baliakkanlah kami ka ateh dunia baliak, Tuhan. Na'mal shalihan, kami baramal yang soleh lai, Tuhan. Andaikan ado wirid pangajian di surau kampuang Suduik, ambo datang lai, Tuhan. Kok ndak ado bana wirid, Tuhan, ambo je datang surang lai, Tuhan. Kok ndak ado na kini urang bawirid, ambo buek wirid surang, Tuhan. Na'mal shalihan inna muqinun. Sasungguahnyo kami lah yakin mah, Tuhan. Kok yakin bana, Mak, kini ko jo apa, iduik awak ka ateh dunia, badan lah babulu, kaki lah am. Kalau lah babulu badan awak, lampek kaki awak, lai amuah awak datang ka surau ko lai. Manga datang ka surau, Mak, bajalan je awak dakek pintu surau tu, digadonyo urang jo batu tu mah. Ah, tu nasib kalau kini ko awak menyesal tu. Makonyo kato urang Arab, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian ndak ado baguno doh lai. Yo, Mak? Ah, lah, tu yang harus kito pahami tu, Mak. Jadi, yang harus kito pahami tentang kehidupan di atas dunia ko adalah, dunia ko waktunya singkat, cepat, dan sesaat. Yang kedua, dunia ko la'ibun wa lahun, tempat permainan dan bersenda gurau. Yang katigo, dunia ko tempatnyo masalah. Yang kaampek adalah dunia ko tempatnyo beribadah. Kan iyo, Mak, nah? Tu makonyo kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, faqala, "Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka maitun." Hiduplah sesuka hatimu, Muhammad, tapi ingek, setelah hidup engkau akan menempuh yang namonyo kematian. Yang kaduo, "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufarriqu." Cintailah apa yang kita cintai, tapi ingek, setelah engkau mencintai, engkau akan berpisah dengannya. Ya, Mak? Mak, Bu, awak kan sayang bana ka uda awak, nak? Iyo. Bu, lai sayang awak ka uda awak? Lai. Ah. Lai sayang ibu ka uda awak? Lai. Ah, kaya anak awak lai sayang awak. Indak mukasuiknyo tu lai sayang ibu ka uda ibu. Bajaleh-jalehan bana lo di ibu ya. Lai sayang ibu ka uda ibu. Lai, andaikan maninggal uda ibu, lai manangih ibu. Oh, manangih ibu eh, lai bara kali ibu manangih. Oh, ndak taituang dah, biasonyo ibu-ibu ko kalau maningga uda eh, duo kali nyo manangihnyo. Duo kali nan banyaknyo, Pak. Baa kok sampai duo kali? Tangih nan partamo, iyo nan kito nan nyo tangihan tu, Pak. Tangih nan kaduo, jan sampai sanangnyo ati kito lai tu, Pak. Ndak awak nan nyo tangihan tu doh lai. Sia nan nyo tangihan lai? Ka ganti awak nan nyo tangihan itu. Ha. Kalau maningga kini ko uda awak, Bu, nak. Kan awak manangih. Manangih partamo tu, "Ya Allah, ya Tuhan, lah barangkek uda awak, Tuhan." Ha, ibo manangih awak tu. Jo sia awak tingga lai, Tuhan, kecek awak, eh. Ha, tu beko lah takubua mayik uda awak, lah tibo di rumah tu beko ulang lah manangih liak. Tapi tangih awak ko, anu lai, ndak tangih kepergiannyo, tangih anu lai. Tangih ka gantinyo nak tangihan lai. Wak bayo manangih nampak dek urang silih berganti masuak ka rumah awak. Anak kecek ati awak, nah sudah ko nan ma nan patuik ka dituka beko lai, cek awak. Ah, anak kecek awak. Kan iyo ndak? Kan iyo, Bu, ndak? Kan iyo, Bu? Oh, ragu lo ibu mandanga anu deh. Ah? Oh, sebagian urang, eh, siko ndak ado tu dah. Alhamdulillah. Tu nah rancaknyo neh. Kok dapek neh, Bu, kana-kana janji uda ibu, sawakatu ibu bajanji jo nyo dulu. Di takana yo di ibu bajanji jo uda ibu lai. Sawakatu di Ponaru dulu. Di takana di ibu. Kana-kana nah lo. Diagiahnyo ibu pantun ciek mah. Di takana yo pantunnyo lai. Ah, pantunnyo tuanku, anak kecek uda awak sawakatu itu, sianik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko, langik jo bumi alun lai cinto ka adiak lah ado juo, gitu. Diagiahnyo sapu tangan warna pink cek mah. Takana lai. Ako nan awak idu-idu ka lalok. Ah, nan awak idu untuak bapi salimo dah, eh. Ah, takana, kana-kana nah lo. Ayo awak berjanji jo uda awak dulu mah. Alah lupo, Bu, eh. Ah. Ah? Ndak ka batuka lai. Kok dapek neh jan tuka-tuka je, Bu. Jadi ciek sampai mati lah tu. Kok maningganyo dulu pado awak, ah, jan balaki yo, Bu, lai. Tapi kalau masih mudo yo, Bu, rugi lo, Bu, ndak balaki deh, balaki je cek lai. Eh, yo makasih tu mudo baru tuanku. Ah, tu nak ka balaki-laki, yo, ah, balaki je lah cek lai kalau lai mudo ibu. Tapi kalau nak taka ibu wah, nak taka-taka wah, kalau maningga uda, ah, jan balaki yo lai lah tu. Iko pai ka Pantai Kata, pai ka Pantai Duriah, belo selfie-selfie di sinan. Hanyo belo foto-foto, anu kecek, nyo dapek lo dinyo, "Halo guys dong, halo guys," kecek. "Sedang berada di mana kamu nih, guys?" kecek. Lah ba guys-guys lo, eh. Ah, sudah tu anu kecek, di dalam anu tu, dalam TikTok, TikTok tu. Dio hobi ba-TikTok lah. Kok dapek neh ibu-ibu ko. Amak-amak ko ndak usah jo ba-TikTok tu lai, abih waktu awak deh. Labiah rancak awak kini ko banyak-banyak berzikir, banyak-banyak awak mangaji rancak tu. Alah tu mak, jan ba-TikTok kalian dak. Kadang-kadang dek mancaliak cucunyo ba-TikTok, ari suruahnyo dek cucunyo goyang mak, goyang mak, jan jo belo maknyo ko goyang. Nah, lah, tu yang harus kito pahami tu, ah. Di dunia ko la'ibun wa lahun, tempat permainan dan tempat bersenda gurau. Setelah tu, apa yang kita cintai, kita akan berpisah dengannya. Jadi, sekedar aja awak mencintai, mak deh. Sekedar aja lah awak. Itu pasti awak berpisah, mak. Setiap pertemuan pasti ada perpisahan. Yang katigo, pesan malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Beramallah kito hidup di atas dunia, kito akan mendapati atau kini ko maliek apa-apa yang telah kita perbuat semasa hidup awak, mak. Mudah-mudahan amak jo apak yang hadir pado kini malam wah, Allah istiqamahkan ati awak anak di dalam beribadah, mak. Kan iyo, mak, nak? Mudah-mudahan bisa awak kini ko bakecek apak kito tadi, bakecek guru kito tadi, andaikan dibuka nanti pengajian tarekat di siko, usahakanlah amak-amak sacaro balambuk-lambuk untuak mangaji. Ko nan sabana kaji sabananyo, mak. Apalagi kini ko lah masuak lo kaji nanti, mutu anfusakum qabla an tamutu, mematikan diri sebelum mati. Ko dapek neh dek amak kaji nan mematikan diri sebelum mati ko, ko mak, ah, ko lah salamaik roh awak pulang kapado Allah ko mah. Lah yo bana dapek dek awak ya ayyatuhan nafsul mutmainnah tu, tu mah, jiwa nan tanang tu. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Dipersilahkannyo dek Allah Subhanahu wa Taala kini ko. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Dipersilahkannyo dek Allah Subhanahu wa Taala untuk masuk ka dalam surgonyo nanti. Kalau lai namuah awak kini ko mangaji, duit nan ka dipakai, mati nan ka kito tapek-i. Tapi caronyo, Mak, iyo barsihkan syariat awak, mudah-mudahan salamaik lo kito manampuah kapado kajian-kajian berikutnyo. Kan iyo mari tu, Mak, nak? Mudah-mudahan amak jo apak yang hadir pado kini malam, usahakanlah baramal awak nak, Mak, walaupun kaji saketek dapek dek awak, nan penting kito amalkan. Yo, Mak, ndak paralu kaji banyak-banyak bana doh, Mak, kalau ndak kito amalkan. Sabab baramal ko lah, mangko dapek di kito ilmu ko tadi keberkahannyo. Berilmu awak kini ko tanpa amal, bagaikan kini ko buih di tengah lautan. Bagaikan kini ko pohon yang tidak memiliki buah. Tapi awak kini ko ndak ado ilmu doh, awak baramal juo, ah, tu bagaikan buih di tengah lautan, tidak tahu arah ke mana yang ia tuju. Tu mangkonyo pergunakanlah iduik awak ko tadi, mangko syukurilah sipaik Allah Subhanahu Wa Taala yang tajali di dalam diri awak ko tadi. Mano sipaik Allah Subhanahu Wa Taala nan tajali dalam diri awak ko mah? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Tu yang harus amak tanamkan dalam diri awak. Amak, hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Tu sipaik ma'ani. Andai Allah tompangkan ka maki awak, selagi awak kini ko hidup, mangko pergunakanlah sipaik ma'ani ko tadi untuk mandekatkan diri kapado la ilaha illallah. Mudah-mudahan amak jo apak yang hadir pado kini malam ko naknyo berkah bagi ambo nan manyampaikan kaji ko tadi, berkah pulo bagi kito nan mandanga. Kesimpulan kaji kito pado kini malam ko adolah, tolonglah istiqamahkan hati kito dalam beramal. Yang harus kito pahami tentang kehidupan di atas dunia tu ado ampek tadi. Yang partamo, dunia ko waktunyo singkat, cepat, dan sesaat. Yang kaduo, dunia ko tempat permainan dan tempat bersenda gurau. Yang katigo adalah dunia ko tempat masalah. Yang kaampek, dunia ko tempat beribadah. Mudah-mudahan ibu jo bapak, kana-kanalah pasan, yaitunyo pasan malaikat Jibril ko tadi kapado Nabi Muhammad. Yaitunyo setelah hidup kito akan manampuah mati. Apo yang kito cintai akan berpisah dengan awak, dan beramallah, insya Allah amalan tersebut akan ka panolong awak nanti menuju kampung akhirat dan menuju yaitunyo keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko amak jo apak, tolong baok pulang. Tapi kalau buruak, campakan capek, yo mak. Baa caro manyampak nan buruak tu, tuangku? Ambo tunjuakan caro manyampak nan buruak, tibo di rumah beko kalian lubang ciek, campakan nan buruak tu ka dalam lubang, timbun baliak. Oh, sudah tu basobok lo jo ambo di Pasa Pukamba baliak, tuangku, iyo. Kaji tuangku patang banyak nan buruak, eh. Lah ambo campakan nan buruak, pas ado juo nan buruak baru lai. Baa caro manyampak nai, ambo tunjuakan ciek lai. Pagadang lubang tu baliak, tibo di rumah pagadang lubang. Di ma lubang nak gali tadi? Lah gadang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu, mak. Ah, insya Allah, ilang sadolah ni tu, mak jo apak. Nasrum minallahi wa fathun qarib, wa basyiril mu'minin, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.